Bonswar bann fans Lotover, zordi mardi 4 mars, premie tiraz mwa mars, kapav pou tou sans. Nouvo mwa, nouvo lasans, me Lotover so Big Win res garanti peye. Alor, pena pou tarde, top depar, nou ale! Bann ofisie GRA, Police des Jeux ek bann ofisie Lototech pe siperviz nou tiraz kouma dabitid. Mesie dam, bonswar, bienveni. Dan 2 mwa, Lotover fini fer 290 gagnan Big Win. Wi, 290 fami finn refer net. Pandan se tan, nou premie boul pou monte enn ti mama, bann boul la pe melanze, ala premie boul monte, kitfwa nimero Hotpicks osi pou zot, nimero 23, medam e mesie. Vandredi dernie, malgre letan siklonik, Lotover finn tenir so promes e finn fer 15 nouvo gagnan ki finn ranport plis ki 69 000 roupi sakenn. Deziem boul, nimero 8. Eski zordi ou parmi bann gagnan? Avek Lotover, enn zafer sir, tou gagnan Big Win inn tant zot sans, rekta, rekta. Trwaziem boul pe monte, nou dekouver li, nimero 17. Ou deza kone, si personn pena set bon nimero tiraz, Big Win partaze avek bann ki ena konbinezon sis bon nimero. Ala li la, katriem boul, zisteman nimero 4, e zordi, se le 4, zoli sans. Les mo dir zot, dan sa 2 mwa la, Lotover finn pey plis ki 40 milion roupi ar so bann zwer, fami, ki ou dir, bon pa bon? Sinkiem boul, nimero 1. Samem dir ou avek Lotover, tikou tikou, touy loulou, fasil zwe, fasil gagne. Siziem boul pou sorti dan kelke segonn, ala li la, nimero 13. Eski kikenn pou ranport nou Big Win 1 milion? Pa mal si ou vinn milioner an mars, ki ou dir ou? Setiem boul monte, nou atann li vini, li roule, nimero 6, ala ou ena devan ou set bon nimero 248em tiraz Lotover. Rezilta tiraz mardi 4 mars an ord asandan: nimero 1, nimero 4, nimero 6, nimero 8, nimero 13, nimero 17 e nimero 23. Nou Big Win peye bankasek fer ankor 18 gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn gagn 69 417 roupi. Lotover fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou vandredi 7 mars 2025. Lekip Lotover swet zot tou enn bonn fet lindepandans. Lotover, nou lotri, nou lindepandans. Lotover, nou refer.